Hello? Yes, iwe. I told you kuti ndikakhala ku nyumba ineyo tisamala nkhani phone yayi. Eti ndinagwirizana zoti ndikakhala ku nyumba ndizimba phone ndi ineyo. Tonena ngawimba phone pale achimwali yako. Ukuti bwanji? Ndrama ya ndiyo yatani bwanji munthu ndakutumizira zana nomwe 100,000. Wapanga nayo jani? Okay, pasavuti. Ndikutumizira 50,000 ugule ndiwo wonjezera ugule ndiwo. Koma kumasamala ndrama zikuvuta. Osamanga unonga ndrama ayi. Tugwirizana. Kumafoni ya bwanje uchirogankhira banje. Achani ndinakuza ndine secret officer. Ndini makangafona kuchito. Pali zinaza kuchiroso kune wazizimvana. No, hayi bwanga musa kumana mizira kuti ya security office. Hayi for the rema wana roka. Kumana nsanje yake. Unamizepo hapa. Adabwisa ruzina. Kuzizira kulera. Pino bebe. Wamaze kumama. Umanya munga mama funaza wambrira. Uzonjiga wambira. Hello? Yes, iwe. I told you kuti ndikakhala ku nyumba ineyo tisamala nkhani phone yayi. Eti ndinagwirizana zoti ndikakhala ku nyumba ndizimba phone ndi ineyo. Tonena ngawimba phone pale achimwali yako. Ukuti bwanji? Ndrama ya ndiyo yatani bwanji munthu ndakutumizira zana nomwe 100,000. Wapanga nayo jani? Okay, pasavuti. Ndikutumizira 50,000 ugule ndiwo wonjezera ugule ndiwo. Koma kumasamala ndrama zikuvuta. Osamanga unonga ndrama ayi. Tugwirizana. Kumafoni ya bwanje uchirogankhira banje. Achani ndinakuza ndine secret officer. Ndini makangafona kuchito. Pali zinaza kuchiroso kune wazizimvana. No, hayi bwanga musa kumana mizira kuti ya security office. Hayi for the rema wana roka. Kumana nsanje yake. Unamizepo hapa. Adabwisa ruzina. Program ya lelo ya zikuchitika ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukonera Mibawa TV tabwera muja timachitira nthawi zonse kuti tizakambirane nkhani zimene titazipeze makamaka mu clip imene yangotayi timathokoza kuti mmayitsatira program imeneyi tikakumana nanu kunjako iyayi zimaoneka kuti zimene timakamba pano zimakhala ndithu zochitika. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka mutilole ndiwapatsa moni achinyamata azibambo amene ndinawo mu program ya lelo kuti kenakati yambe kukambirana nkhani zathu. Muli bwanji aditi? Bwino. Mwakuyenja? Ine ndi bwinoti. Ngochoyankhira mkatikati mimba moni ndi chani. Nangandankhira ndatukwana? Iya, simunamveke ndinakulankhula nemwatitendere mwachisangalalo. Kunongoneza ndawo zoti muyankhe zimene zifana maona kuti manongonezana. Tsooneka sili maona ayi. Banje anthu achitiro. Manongoneza kuti asayankhe. Banje anthu achitiro. Manongoneza kuti asayankhe moni. Ndende kuti anthu achitiro mbona kuti timanongonezana. Umbono wachani? Zimamveka atu zonongona uko. Amvaka. Zimene manongonazo. Sawa yankhena wantima wako. Tiri bwino. Muli bwino eti? Kwambiri. Sikoma kwambiri muli bwanje anzanu watuma anzanu kuti asayankhe moni. Muli wa? Ayi ine bola lero. Koma liti. Ali bwino. Kusaja omabwera kuzabweka mukana bwera zulu.
Ndikalabwera zobajiso. Chama ndiwifuna lero. Mphepo ete. Mphepo andisubuna vale chicho sija mphepo nanga. Ku Blantyre yakwasisira. Pana mashawa sintetu. Chabwino. Tathokoza kuti limodzi. Mamoni koma. Mamone yakuti. Kulanga mina akutsatira. Ujeni Mr. Simon Mahie. Simon Mahie. Kuchikwawa kunkhate. Kuti moni. Chabwino. Tathokoza. Mr. Kamiza kumachinjiri. Yo akuti zingavute makama onera program. Tathokoza. Nditwaje mwenye. Zolengeza zubidirabe. Kulengeza tu. Kwamba atutopenda matsatira program yana kune kwa matsatira. Inde. 10. Kuli Mai Mukundi. Kuli Ongwe. Kuli Mai Ima. Amene also ndi muntu mmodzi. Amene ali number 1 fan. Wamibawa kumanso kwaine. Yes. Mr. Ujeniso. Ajintengo. Dumbula. Mr. Dumbula. Ndi akazao. Akhala pampando. Chijagaza. Muli banji makolo. Akazao. Kodi twa Dumbula. Ndi mlembi. Wankachisi. Yo si muntu wamba. Pano ali pampando wao. Mapazi ayika pa table. Akudikira mayo achitire thoko. Uzimva kutine. Landlord. Ayi makolo tathokoza timaunyadilani. Chabwino avikira sola batse. Mavuto ndio munatipasa kunowa. Tilinawo. Kodi ntendere simaufuna. Nangatikata iya tukwamba. Ntendere simaufuna. Ndadumbula. Ntendere simaufuna. Pazochitika Kodi nimesa ndisedina. Kuda ndadumbula. Tandirekani. Basi ngani ite pompo chabwino. Mavuto wake akuti Victor soda batse maone kunkota kula ndikhulu pamene leso akhala oyambira kuimba kwambiri bwaza iponya mphamvu ndi awanda kutalimba na bwanji chabwino muyamba nkhani chaka pena muitha mafoni lero mali palibe kuthawa koma timve chabwino kuti anthu akuti chani chabwino achinyamata sorry azibambo amene ndi nawo mu program ya lero ndi awawo iye msayankhuli si mwanena kuti tipereke kayi tipereke kwanu chabwino tikufuna tiyambe klipi makamaka program ya lero ndi kuyikanso klipi ija tikabwera tikheti kuyankha mafoni apa tione kuti kodi inuyo kumeneko maganizo anu mukuti bwanji kenako makosana ndi nawowa atipasanso maganizo awo makamaka tikayankha mafoni mwina 5 okha and then tibwerere kaye kuti wowa atiuza zotani tiponyenso klipi tibweranso. Kuzizira kulera kama bebe umanya munga mama funaza umbrella uzonjiga wambire Hello. Yes, iwe. I told you kuti ndikakhala ku nyumba ineyo tisamala nkhwani phone yayi. Eti ndinakwizana zolo ndikakhala ku nyumba ndizimba phone ndi ineyo. Tone nanga waimba phone pale achemali yako. Ukuti bwanji? Ndrama ndio ya tani bwanji mtu ndakutumizira zana nomwe 100,000. Wapangana yo jani? Okay, pasavuti. Nikutumizira 50,000 ugule ndiwo wonjezera ugule ndiwo. Koma kumasamala ndrama zikuvuta. Osama ngono nga ndrama ayi. Tugwizana. kumafoni ya bwanje ujira ugankhira banje. Achani ndinakuza ndi secret officer. Ndini bakangafuna kuchita. Pali zina za kuchita sugene wazizimva nawo. No, bwanga ndimusa kumana mizira kuti ya security office. Kali fode ruri mawana roka. Kumana nsanje yake. Unamizepo hapa. Adabwisa hapo zina. Program imene ya zikuchitika ndikhale ndikuyamba kutenga maganizo anu kudzera pa phone posa chedwa apa makosana amene ndinawo aitha nkhani akuti tiyambe ndi mafoni nditipemphe kuti
atireva nkumba tiyasireko makina kuti tione kuti kodi inu mukuti bwanji. Namba ndimene ili pansiyo 0manayinawiri42 kumapeto. Atiimbirani mutiuze maganizo anu. Atiti sindikuyamba mafoni mathawa. Ine sini mathawa. Chabwino. Sini Mathawa. I think zimene manongonezera nthawi ino. Iya imutafuna kuti ife tiyambe tidzakuyamba. Iya manongonezera kuti simfuna uyamba. Ngani itu ndiyo ira. Foni timeso kufuka zingadi. Akakaleso apa basi. Hello. Mwasera bwanji. Ai. Jamani huko. Umabari. Kodi mmatani? Mani sasa jolangu sana. Pamwe amafoni angapo aduka apa. Zimachita okhaza kuti mukuchita kufuna kuti aduke muimbe ndinu kuyambirira aya ndaonazo yawandawanda. Chabwino. Mwautengerato. Chabwino a Victor kungona muli bwanji. Zathokoza tili bwino. Aditi muli bwanji. Machina ase. Ana kuchepa kwambiri. Chabwino. Agwidwa kode? Oho. Akutawa chani. Ide kuti kubale wayambalira kala chebali yanga ine. Chibale chosadziwana Ayo ndi bosa. Ndi bosa wambiri ana toona unokuleta kwa umayovo palibe yunga. Utaonanso chabwino tathokoza ifo chotiyimbira. Sindudziwa kuti zimakhala motani kuti adzikhala oyambirira program ili yonse azatiuza ndiwo ukadaulo wawo. Akuti mukumatipasa azichemwali oti sitikuwadziwa mtundu wakwathu kulibe munthu wonga uyo koma mmati ndi achemwali yako chibale chayamba kodi okulakula dzukhala bwanji mutatifotokozere ndino mprogram ya lero tatiimbirani foni mutiuze maganizo anu nambala ndimene ikuoneka pansipo. Hello. Talikirani kanema kuti timvane. Hello. Hello. Talikirani tu kanema kuno ndachita otsitsa kuti pasamveke phokoso. Hello. Ndinakukondani ndilankhula nanu koma pepani kwambiri sitisangalala tikamakudulani mukamatiimbira foni talikirani kanema ikakuitana tikayankha timakhatu kuyankha inuyo ndezikhaza changu tilankhulane maganizo mpereke tipereke mpata kwa anthu ena. Hello. Hello. 0manayinawiri42 kumapeto tatiimbirani mutiuze maganizo anu kuti kodi clip imene tasewera nkhani zimene mwaziona mondiziti tikhoza kuchita motani zikuchitika bwanji kunjako. Oh my goodness. Hello. Ndeizi ndizijefe timango ipedula nkuzisiyano za foni. Auze ni kumaliza kuti atalike. Foni kangogwira atalikire kanema. Chabwino tinalembetsa. Mukamatiimbira foni muzitalikira kanema. Timanena mobwereza nthawi zonse mwina phokoso limene limachitika mmakhala mukulimva. Mukatalikira kanema timamvana bwinobwino. Pamene mukayandikira zimabwera mochedwa ndi zimene ndayankhula kale timakhala tikuzimvanso pa fonipo sizikhala bwino pamango khala chiphokoso ndi chifukwa timapempha mabwana athu ndi inu. Mukamatiimbira foni talikirani kanema. Chonde. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Ndikainoyo. Zina komanso kumene muimbira? Ndikuya kumanga kuno wasungu kwandwa.
Chabwino akumanga maganizo anu ndotani clip ndi imeneyo. Ino ndono uri abamuru wanganyimini arangira foni kuyukusia mayeza mina mayeza ni manda mwancha kwa ubai ni jani. Palikina irwa ino ruwe ni au bangaro bambor. Mina zo yimba chingazi mandani zo ina yamini anga mwete wagira bagari bao. Sana kaka onetsa panjapo kamene amatulukirako. Abwera nkudzana amasopano. Aya umonde uti azala tombeo hiyo wakati bawi so watfanga de apika tejiwa kila foni banje uti azala mbeo ibini ubona wega izaka yo foni labo wambi Chika iko chabwerapo wambi wa imbo mada mondo ga ina dito mina kala Chabwino. Mulora hapa pampando mada kwa tatu ngado lika paule na pampando guru bambora ro kwa dito Ino udikirira. Chabwino. Chabwino tathokoza ifa chodimbira. Ziko mbasi nike omaliza kenaka timveko kaye maganizo kenaka titsegulasa mafoni nthawi ina tatifotokozerani kuti kodi clip imene tinayikaita ibwereza kangapo ndithu maganizo anu ndotani kodi zikuchitika kapena tikukokomeza tikubwereza nkhani zoti isizikuchitika mutatiuze ndinu 0 kumapeto. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Unokuno wawinde ukasungu asinkalitha manda. Asinkalitha. Inde meiseo. Oh, chabwino maganizo anu. Maganizo. Machoti azimayi mukona muntu woterwe musamachedo londolani. Timsatire panjapo mwepo inu mukanikirani wondola besambiri yanu nanga. Inu ngatakumata pampandopo. Wanyamuka pambuke toleme naya nkiri. Inu follow the leader nanga. Toyamba ntodi muntu ameneyu asamama ngere chonchi ndikamama ngere chonchi amadoda. Muntu ngati wadira kwira nzimayi kuti takatenga toka tafika naye nyumba. Mkhazikeni muntu wamayi. Mkhazikeni muno kuno otati muzimu na miza. Utaona mzete chisoni zimayi basi ukhala pampando nyedu mazijilira. Masazaji maboda awadele yeyo zimayi. Amona ntola uya. Ayo antola zedi. Mano nazaza mwenye hapo, tia zinenezoona muntu nzimayi uyo techi wajengenga zimayi muntu ufoni kabwela katuluka banya mulondoleni. Kamve nao, palibe ushimoi. Ni sana bambona. Inika. Ngarafuna kudasa zenao, ndegu nini kuilodisha nalema nyumba wena wakote nyumba ina wena nyumba ina. Adzika yanka mafuna ya jeo inde kaya. Adzika yanka kuilo zitamajine Chabwino. Inezuni na dero kuno wawinde watafungo simkalisa manda. Tathokoza kwa basi fachotimbira. Mwabachimbo wanabalanga wafao. Tathokoza wawa. Ziko kwa basi. Mafuna ndifuso kuti sakhalisa upita kuti. Pamenepo, nangu mfuna uzisi hapo. Mafoni tirekezeka hapa chikachikawo kana. Kodi mutama. Fana ndikumve mawanda usowani. Timafuna ko mai ya modza ino. Ayimba mai. Chigawo chinacho pano patitsekera hapa pa mafoni. Kapo muntu amai. Mai modza ino. Musafike tupondile mena. Iyai. Ayi ndikuuze nitu. Yankhani yoka. Musafike pondile mena. Yankhani yoka. Oho. Iya kati. Tinati yoka. Atreva timsana machine. Atreva safuna chikwapo choti tidzika wairanira choti adzithimisira phone. Zantenderesa kuzifuna soyi. Hello. Hello. Hello, mwasera bwanji. Basi. Hani simene. Amakufunani ara amafuna muntu wa mai. Hello, mwasera bwanji. Ndaswera inu maswera bwa? Ndaswera. Ara amafuna kwambiri muntu wa mai ndemwe apezeka dzina komanso kumene muyimbira? Dzina sinchula, ndikuyimbira kumulanje. Chabwino kumulanje maganizo ano. Ineyo maganizo anga ndi awa. Amaiwo, amacheza banja alimacheza bwino. Asekererana. Logwirizana. Inde. Kumene akuchokera bambo. Ukayankhira foni banja ndi vyani. Ndipo amaiwo ananena kuti rapoti lidzakwana. Ndizona. Zomwe apanga banjapo mkazi isakudziwa. Sana dzimve nkomwe iyi. Sana amve ndi komwe. Kwachikulira. Mulungu azadzika pambalambanda. Iwo akupanga akudisa.
Pomwezi mai anali ndi mtima ujona uli ndikucheza ndamunanga. Ndili ndi adadi ne bano. Bagisa chikaiko. Akumwira na Satana anakhala chete kudzamukazika pampando nyumba. Kanizo langa ndilimene. Chabwino tathokoza. Komanso ndifane kuthokozeni ndakhandi kuimba simumandiyankha lero tsiku loyamba. Oh. Ndithu. Ayi tathokoza kuti mwakumana nafe. Oni abambo ali pakatiwo. Tathokoza mama. Ndithu ndiyajali ukwamba magasio. Wa mama. Zikomo kwa basi. Iri mbakayitsa. Iwe mbakayitsa zochitika zanu. Bwanjeso. Adidi. Oh. Mayona ngani? Ngani ndayona. Muruba. Ngani ni ngani yako moni. Oho, kuti siza chilendo? Zikuchitika. Mafuno udabwisa amabwera. Palaini paja. Sunga dumpe manyumba awiri. Usanafike pamene zikuchitikapo. Pepani. Pa crime scene. Yes. 1 2 3 hapa zikuchitika. Zili konko. Konseko zikuchitika. 1 2 3 konseko zikuchitika. Ndiye mukayang'anitsa klipi. Pali zinthu zingapo zimene ndaona. Chabwino. Titati tiyambe kuyikira bambo wa kumbuyo. Pepani. Titati tiyikire kumbuyo bambowa. Ndi munthu woti amaopa phokoso nyumbamo. Ndiye amwadzachi bwana zake amafuna kupangira panja. Amaopanja? Phokoso. Ndiye amakapangira za phokosozo. Kupanja. Oh. Manimvesesa. Chabwino. Ndiwachi bwana. Chabwino. Tu. Mukayang'anitsitsa mayiyo ndi mayi ofuna bata kondintendere kwambiri. Alibe matukutuku. Adakakhala mayi ena. Aiwe. Phone manager. Ifikira manja mwanga nanga. Kaya. Isaso ndiwe uzimanga nayo chaniso. Mukayanka phone panja bwana. Asana tuluke pakhomo paja. Mayi wina kwena kugwira lamba uyu. Akakiya pamene paja. Ukiya. Yankhani phone popa. 3. Pali kuonongeka kwa chuma tu hapo. Panja majana tu. Atumiza hanzi kena kakaonjezera. Akaonjezera 50,000. Chuma chimaonongeka kwanza mayi wodeka mopusa. Ngodi mwambo mbele basi zibai. Anafatsa kwa ngati nditi yako tu iyi. Pena ukena kuika control. Aja nauti tikana atsata. Ukena kutsata mamuna wako. Ino. Yesi dadi nanga pena. Timacheza bwino hapa. Ndiye panja hapa. Phone yako office kumayankira panja. Kuti kuli kujana ku office. Mwasaindirana zijani. Muno muli phokoso. Mesa madadi privacy. Ai. Kuti iwe ndi ineso pali cha private iso. Sipana longosoke. Padakakhala ana amene amasokosa nyumba muja. Ikena kankhani ina. Tilakana tibambo akupita panja okayankhira phone. Afuna zabata. Yes. Ndiye zinthu zitatu izi. Koma nimvese yoyambirira ija. Yes. Mamuyikira kumbuyo kuti wataniyo cha. Ngati iyeyo amaopa akazi ake kuti zakunja zachibwana zingasokoneze banja nyumbamo. Anachita bwino kayankhira panja. Tadikira ndikaya. Sindi wachibwana. Kodi chibwana cho muchivomereza kaye msanani zinazo eti? Tachivomereza kale chibwana chilipo tu hapo. Iye aona kuti phone iyi ndikayankhira pala anzawa. Sizikhala bwino. Kuli bwino wewe wachibwanayi ndikamuyankhire panja. Kunena kuti uyu ndithu amaopa mayi. Sono munthu amanga udzichoteza chibwana cho ngatitsa kupanikizeni mafuso Iya tipanikizeni ndiye ngati mufuna kutipanikiza. Okay, ndikupeza nthawi ina tikulekezeni kayipombo. Awatu akwiya. Zachibwana zilipo. Number 4. Sizinati. Ngati awawa. Akukhonzekera mitala. Ndiye kuti sakuyangu awa akudziwa kale kuti kunyumba kuli abale awo. Apitirize. Mawambesesa. Akuziwa ndi ati. Ajera kuimbirirwa phone aje. Ndapena kuzozota ndi asisi yawo. Hello. Pamene awa sazozota ndi achimali yawo. Abezera abale awo kale. Okula Mwanembesesa. Iwe nakuza tu kunyumba kuli abale yako. Ndiye kuimba phone pano bwanji. Chibale cho saziwana. Kapena akufuna kukhonzekera mitala. Kapena. Mwina. Oho chabwino lekezani bomba. Mwakwiya tu. Chakunyasa ndi chani. Ndimamvesera mwachidwe. Yepa jamu mabwera tumati clip ya ndi nyasa kwambi. Yala lero sina kunyasa. Iye ndiye chibwana kwambi. Yala lero ndiyo mvesa chisoni. Awagwisa ntchito iwa cha chibwana. Ndifoma mvemo ndikumva chisoni kuko. Ya ndikumva chisoni kwambiri chifukwa banja limene timalifuna ndilimeneli. Ega.
Nkazoneka. Okankhira foni banja. Iye pali zinthu zambi zimene zachitika ndiye mukungofika unati banja mmene. Ndolankhula ndine. Ndiye muziyankhula mwachangu. Iye musandifulumizise. Iye mapoints ena muzabwesa kusoko. Fake magesa atangoti ti. Program usiyathera pali. Anthu anena kuti banja imene malifuna alwaluma ndilitiro. Oho. Banja tikati banja ndi chiyambi cha clip ichi. Mena ambira. Mkazi wa bwino. Mkazi wa bwino. Mamuna wa bwino. Ngati oyera mitima yawo. Tizikamba nkhani tizijeza nkumaseka nyumba. Pasiti ngumba chapazikhalika. Yes. Banja limene mulibe nthawi yomakamba nkhani nkumacheza. Ndira kufa. Ndira zifukwa. Ndirosa. Wina kamabwa ku sitting room wina wapita kuchipinda. Wina kuchipinda wina ali banja. Yes. Ndingotakasa pang'ono pamene papa. Takasani baba. Anthu amene mmakhala ndi nkhani nyumba nkumacheza nkumaseka. Mmaziolo mulingo wakukwiya nyumba makhala ochepa. Kwambiri. Muyambira pati. Uyambira pati. Zone. Okay? Umazozota akakwiya ndi muzankhani ya kudasika. Mayi wa kumapeto anena kuti akuchita kunkodola satana kubwera muti. Mfundo ya chimwene akunena kuti ndoona mtima bamboyi munjira ina. Chifukwa safuna mapokoso pakhomo. Nkwabwino zopepera zakapangire kuti banja. Ndeta kutengeni ukupepera kwa kupanga zopepera kunja kukhale kupepera kwa iye pakubwera nyumba kunamizira kuti ndi wantendera ali upepera. Akuna mizira ntendere. Yetu. Ndopepera to abambo. Chibwana wachite chibwana. Ino tandiuzeni. Ndo chibwana kaya. Kusiyana kwa amayi kapena abambo kumakhala kotani. Ndi chani chimene timafuna abambo? Ndi chani chimene amayi mmafuna? Tafusa nisi. Banja labwino. Fusoro labwino ndire kundu. Lantendere. Ndikusanga ndi fusoro. Akucheza. Nkhani zomwe zakucheza apazi. Zikapita kunja kumena makagawa ma 50,000 kunja. Sikuti akasiyanisa ye. Suzaka mu Chinese. Nkhani zake ndi zomwezi. Inde kaya nanga. Kunyumba kungati amacheza kwa 3 minutes. Kunja kwa akacheza so 3 minutes. Akubwerera pakomo ujitsire. Chanzeru chimene wapezako ndikungonyamula zokandakanda ndi zina zoyabwa nkubweresa mayi ndilandireni katundu wandilemera ndikhale naye pakomo. Tirakubwesera nganyumirizi. Ndichifake mayi uja kuti la 40 limatani. Komano kupepera kwa munthu wa mayi akudikirira tsiku la 40 moyo wako ukujeka. Pang'ono mpang'ono. Kula 40 samachiro dikirira. La 40 limatatu kwana. Baja ninango satu pang'ono. Ndinali pa 39. La 40 limatatu kwana. Mutatakuwa zaka 40 chakuti mbanja. Limapitirira zokhala la 45. Zachibwana tu. Pa 40 apa pa 40 panakwana tu apa. Panapitirira. Ile refund ja kunali kutali kumene kucha kana. Pamene paja panapitirira pa 40. Mani kunali kulawa kudzuka. Yes. Kapena ni mwambo wache ukhale ulikire ndani. Mvere. Chilungamo choononga chikubwera naso pano. Kungofika nyumba anthu nkuyamba kuletsana mafoni. Question mark. Kuta kuletsana. Yes. Oh yanga usafiri fone yanga usamagwire. Fone yanga usamagwire. Yanga ubweresa mu. Yanga ndikuika pattern ena maika ma fingerprint tinakamba pano kuti ena mpaka nakumaika diso. Ndio inakumaika chala cha kuphaza. Maika chala cha kuphaza kuibanga jo nchifoni ya tsekula. Ati kuisada la pampando kuna misira kuikodola kaka basi. Akuitsegula. Umbava. Zikutanthauza kunena kuti zikazangofika pamene papa podulira na malire pa mafoni. Chilungamo nyumba mojani. Chatamo wabisa jani mufoni mo. Mulibe. Ati privacy amadero. Nditati ndilankhule mofuna kusokoneza pang'ono. Ndi nthawi zino? Iyayi nangasiyana agona. Sungana mawo. Ndikupya mtima panopa. Maniva? Msakwe. Msakwe? Chabwino. Msakwe. Zikhamwina za Mungu. Chopambana ndi chani? Kuika pattern, kuika kaya passcode, chili chonse chimene mmaika mu phone. Mu phone koma. Eno lanzanga nazo omwe ulowera nkhani. Chopambana chopya ndi chiti. Chopya ndi chani? Ino asaone chakuti koma zimene umaonazo ndi za mu phone zopya ndizi. Ino mukundibisira chani? Zoyeneka kubisa ndizi. Ndifukati mafuso kuti kodi iwe Selina tenti iwe diti iwe ukanduza ine za privacy. Ya mtundu wanje. Iwe ukamuze mkazi wako za privacy. Kodi privacy ndi chani? Chimene sana one iyeyo ndi chani kuti ukamuze kuti privacy. Ngati mkazi ama kuchapira mapantai. Iya iso sadi kuchapa. Kuchapa kwa chabu na machapa ali panja. Kapena ali kubafa. Koma ine ndikunena kuti pano patika choka pano. Satero. Satero. Basi. Ye munduze. Ai basi. Oh. Basi. Iwe kodi privacy manena ndi. Ai basi.
Antu makhalira mulichochi Basi. ugwende mulanda pa usiku wose lemo zingakamba zapala kuchokera pati mufuna mnene kutisha mumafuna mnene kutisha abusa nankhula nkhani ya kodi niwe muthawaza kuti kapena amafuna ye ine tinanyasidwa nawo tukwambira makumisa kwire ndakamba nkhani yoti kapena afuna mitala nanga tichani tineno tichani very good andiri awa achitsiruwa tayikireko kumbuyo ekandi tukaye nthawi ina ndifuna tipangeso mafoni ai clip chatibweze awa kumakuya kwambiri ulipe ngati 10 wa private iweyo muntu wa private ulipe wa private inu mmaenda mmakolala I mean business what business iti yana tenita mmasukulu iwe ulipe za privacy koma ndiye rani privacy tatseka kwa nyumba muli bwino mayo wanda bwino wina ndo akuti mayo opanda maji wina ndo akwa zimayo usazandamuka pampando mayi amene ali pafupi ndi mulungu koma uyu wina kwauza tatimisani chimene chakundinyasa amzapange yo tikuona nthawi yoko perekani phone privacy yako program ikamata program ikamata asintane mafoni tapempha kuti chonde atani muchose pattern muapatse phone awa pompana zande wai akulu mukufuna cha sirifuna anthu atuluke tukula malo satuluke lero tolo atamenyana zane tuzone lero atamenyana tengana phone mpase ni koma amenyane pa chilungamo apasane mafoni hadidi my dear tamvera phone yanga usagwira ndetu nthawi yabwino yoti mai waro matenge phone ndini why not atenge tu phone why not timtume driver why do we have so ditume so driver akasiye so phone ndasi ya kunyumba ndekuli inu mmakonda umayima mmirengo mukamachokera muchiro mitengo zimene tikunenazo tu chabwino titese zimene tibwereso chokachokera pampando akazako phone yabwera hata ndipase phone ndikankhilo kitchen network imagwira kitchen ko kanyumba ndio makhauti ina waiyankhira pombo machira so usinthana phone yoti taona nikumuzi akuti mwakuti ina yo network yake mufuna yatundu chani chabwino basi tu gonda tana tifuna tioneso clip iji tikabwera titengenso maganizo ano kudzera pa phone kuti kodi mukuona bwanji fete mango kambapo ziwiri zingapo zimene zili mu clip muja kenaka nanunso mutifotokozere kuti kodi mukuona motani fumba pamakina tiponyere ni clip tibweranso kuzizira kulera pena pepe umanya munga mama funaza wambrira uzonjiga wambire Hello. Yes, iwe. I told you kuti ndikakhala ku nyumba ineyo tisamala nkhwani phone yayi. Eti ndinakwizana zolo ndikakhala ku nyumba ndizimba phone ndi ineyo. Tone nanga waimba phone pale achimali yako. Ukuti bwanji? Ndrama ndio yatani bwanji mtu ndakutumizira zana nomwe 100,000. Wapangana nayo jana. Okay, pasavuti. Ndikutumizira 50,000 ugule ndiwo uonjezera ugule ndiwo. Koma kumasamala ndrama zikuvuta. Osama ngono nga ndrama ayi. Tugwizana. kumafoni ya bwanje uchirogankhira banje Achani ndinakuza ndi secret office. Ndini bakangafuna kuchita. Pali zina za kuchita sukune wazizimva nawo. no hayi bwanga ndimusa kumana mizira kuti ya security office kalifore ruri mawana roka Kumana nsanje yake. unamizepo hapa adabwisa aduzina tufuna tipitirire kutenga maganizo ano kudzera pa phone kuti kodi mukuti bwanji 0 kumapeto nkhani ya lero mukuiona bwanji clip ndi imene tangomaliza kuonera posachedwa apa. Hello talikirani kanema. Hello takuyankhani pa phone ipo. Hello mwaswera bwanji? Bwino ino muli bwanji? Ndili bwino. Dzina komanso kumene muyimbira? Ine
ine ndine Memoyo Luhanga kuno kumtsimba. Chabwino kumzimba nkhani ndi imeneyi maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndi akuti mamunayo akayangira foni kunja kumsatira mamunayo kumulondola kunja kwaloko. Kodi amene kamsatire uyu ha? Kumsatira ka. Osati pa ulemu wanje kumusiya. Ayi, kumsiya kumsatira ndukambo kumanda foni yo. Oh, palakwike basa. Chabwino. Katokoze kwa chamaganizo ano. Hello, chukandi zonyasa kazimenezo. Chabwino. Komasa mkazi azikandi zibwe zingani zake zikuwa sene zomwezo ka. Oho. Chabwino. Kali. Tatokoza. Zikoma akuti akana msatira violence kwa violence. Inetu ndaonazo chicho. Kugwiza nazo. Kwambiri. Amena Mwana zukunya sana. Amena kugira lamba pamene pacha. Inu. Kodi numulikira mumbuyo kuti zimayi ya msatire zibabodino zibabwa. Yes. Mukazaona mamuna wana akuchoka. Akayanka foni. Kukayanka foni kunja. Inu muli. Sinu tupili mozi. Msatireni. Pitani. Wasiye chiduswa chacha. Pitani. Wasiye ntitimo. Mukazaona akazano akuchoka. Kupita kukayanka foni kumbali. Asatireni. Nde kuli crew yoyankhira pompo kumayima sisa volume. Yes. Ndipo akabwera. Amuna tabata sisa volume kuti chani kodi. Akabwera kuyankha foni kwake kukaya ndi nzima ya manjira kumbali. Yankhanika iPhone. Hello. Nsakake kumbali. Asera baje. Yasara niyo mama. Ndaswera dzina komanso kumene muimbira. Ine mai muhone kodi na sikumvera. Chabwino kumvera maganizo ano. Ine ndowana maganizo anga ndakuti ngazi yo ndopusa. Pamene. Mukwara zimene ziya ndakamusatira pamunagayo. Ine mmati munena kuti ndi waulemu nanga. Ayi ule musukhala umenewo foni yo munthu umankhira kunja nonse muli popo. Kodi yonse yokankhira panja ndi yokayikitsa Ndokayikitsa kananga utakhala iweyo ukunyamuka ukayankhira foni kunja mulanga ngauve bwanji. anthu achewa mitu ya banja yakusatiradi konkwe. Takulondola kumenya makosi kuti kuyandisa bwanji foni kunja. Sizingamveke zonade. Ngenkazi zona pake ndopepera. Kuti akadikira la foto pena pake silimekwana la foto umaligwira wekha. Achewa afasa kwambiri Wafasa amenede kufasa kwake sikumthandiza. Nakaita amulondole mwamuna wakeyo wakazi kuti kodi foni yotani yokayankhira kunja. Chabwino. Atabona sana kana kuti atandipaseni foni yo ndione ngati yako office nakamesana kuti foni yo ndi yako office ndisekilite kaya muno wakeyo. Ndakaiona foni yo kuti kodi ngati foni ili yako office imadziwika. Ine mmati mumuimbiratu mmanja mzimayi kuti ngokumva mwambotu. Aya nasepa kuti mele foni yo ndakaiona so kuti kodi alemba mele kapena alemba office. Chabwino. Niti mai wanga maganizo anga ndomwewa koma ndizitengera zimayi sekusamakhala ogona ngati jonjo ayi. Wagona munthu uyaye. Wagona kwambiri. Ndakula amene achangamuke. Chabwino natokoza. Wagona ino ayi nthawi ndatha iyi sinthawi tendichangamuka azimayi. Chabwino natokoza facha maganizo. Ndakula masuku pamuda ndikudera masuku pamuda jonjo. Inde. Ngobo mai wanga. Zikomo. Kusazikana ndikufika nopotopa. Ndiziwa pesa kuti mpaka nasima yapya majirani modzi. Kukoma nyumba kwangu kuna Kodi nemesa nimanena kuti muzinena kuti zochitika apa zidzaulemu. Kodi pamene pati. tayanga nambali zonse. Kodi tutikuyanga nambali zonse. Tuyanga nambali zonse. Kodi zimayi mwadinene yonse zimene wamakazi. Approach to wafasa kwambiri. chimene chasangalatsa kwa nzimayiyo ndikudeka pochita handle my issues. Wadeka. Yes. Koma ukaona zinthu zikuchitika. Zina. Okay, tamverani. Kumadzuka. Tiphunzire chinthu chimodzi mwa munthu amayi. Olokukukalipirani ngati simufuna kusintha. Simusintha. Chabwino. Hello. Hello. Mwaswera bwanje. Tataunoka hiyo. Ndaswera dzina komanso kumene muimbira. Ile nimepata bingu kuna mangoji. Chabwino kumangoji maganizo ano. Ya malengo wanga. Hello. Timvane kuchokera pa phone yanu. Hello. Ya leo malengo wanga ndio kuti. Kitu nzimayi wa mistake.
Oho. Ya chifukwa chakuti awiriwa ndi amodzi. Chabwino. Imene akanachita mayi anamutsatira kwa mpendo wafupi ndi iye. Gokonkwe. Iye akanamuona kuti mayiyo bamboyo watukathulira mtundu wanji. Chifukwa mayi pamene pali bodza asimasowa iyayi. Kodi kuli mitundu ya matukuna. Zimaonesa kuti pachema apa. Zoona izonama. Chabwino. Sana makuti alisekwezi ya kunchito. Akunama sisekwezi kunchito iyayi. Security ya kwani. Wala kaji undamu akanauta akaza au pompo kutafoni hapa na ngapitana pompo. Soma niweza kutiwa upanga kibugwi kumbea ujako. Sizo na mwafi kwanza kuti yeye zinapanga mpamboyo inademu nyumba. Wale koso chidugo nyumba mwoso ndio wanitakudipita kufika pangi sida waile wanitakuti wazikailika paeka. Ndiyo mai wanga ndikutewa kitu kumakosa. Chabwino tathokoza chifukwa chotimbira. Ya jipeki magazanga mene kwa basa meno. Ziko kwa basi. Kuto baba wazitwa ndivuto. Chabwino. Ndiyo mai wanga ndikutu nana kwanga DPO yona alibambo. Oho chabwino. Amene akundipeza kwanti aloma nipa kundimba kundipisa koma kwa mbili baba. Oho. Ndiyo mai wanga. Tathokoza. Ndiyo kwa mbili. Ziko kwa basi. Ati mukwamvisa ukoma anthu kumangochi. Ndizoona tukunenasi. Pena nzimai nyumba Kodi munthu samalemekizika pa. Iya atadika ndikuze. Mutilemekeza mesa. Pena. Olo bambo wakubweresa nyama yotani kuma nzimai pena. Be in control. Matukutuku patali. Kumachita kuoneka kuti yayi. Munthu amaya ali pakhomo. Mwamuna ndi wako. Nyumba ndi yanga. Gwire mkono. Okay. Inu jekere yanu lero kununkhira zosazivika bwino. Malume. Mafuso. Ndikuona chinthu china chake. Mawanja amene tinawo mtsiku la lero. Blame tiyambeka ya bambo. Kena kanisakita kwa mai. Lupa sanitawi. Tirowe kumapeto kwa. Kumapeto. Makani yaite fangani iyo yamba mungu mabanga yochi mikono ima connect kama jamu. Mafika wamene bwene. Hello. Hello. Maswera. Yaswera jainu. Ndaswera mama dzina komanso kumene muyimbira. Nemani ndema kundilande. Chabwino kundilande maganizo anu. Maganizo anga ndokuti adonawo tingati ndopola ijowanina ndopola. Abena ndopola ana. Yufazi kuziruti mamaka. Madini nibeikuda. Yes. Usani chabwino. Ndeyo basi muntu oganga futhi ungumfyayi alafu aline inyathi. Mziwa odi atakoma. Ine ngabanye phada wantanga nabene. Amaonera support pa mibawa amenewa. Ukwathula foni ukwathula ineyo. Amaso. Amambono feye kuliswa kwanga kwezo. Anawo naso mawingi nisezama. Aluyu ngofatsa ngwanga ushi. Ndopola alikoza kumangwa adeya. Kuna makhala kutola yena akuto amutola mwafika kumaka manje nemaliphada wata Wantali. Kundirande. Pada watalika. Atokoza paje bimbia. Aizo wakati. Atika munangu. Adipada wantali osanga pange zimeneza. Pado. Mabox Tasewera kwambiri. Iye watalika anaonjezera mabox. Mabox kusongolo. Ndemwe ndo mozi kudumpa sigwira. Yema napata. Kundirande. Ayole mwana. Ngani hilo ni ngani yo ya Itali. Ndikulingalira mastepe amene ndikanatenga ukafika panja. Atatu saka na kwana. Inoyo? Wewe baja atatu sanga kwana ndili mozi chakarakete wakafika kumene aliko. Foni itane. Hello. Paka na nyamuke. Masera mwanje. Ndasera ino masera bwaje. Ndasera. Ziko mukwa basi zina komanso kumene muyimbira. Konodo ndi kuchiwawa ndi ajayo sensaka nyama kuno kuchiwawa. Chabwino kuchikwawa maganizo anu. Maganizo anga ndakuti nzima iyo ndiwabwino kwambiri. Ndifa ataona kuti amunanga autuka panja wakankha foni. Mtima wake ndodeka. Ndipo azima amene amadeka mtima choncho ngamene makhala pabanja mtondo wautali. Akusama banja yeye. Faya abanye mphuma kulanda foni akugwa kusweka mapirake ni ndeu. Natibula napo ndeke nakama muna wasofoni yanga kena kabasi wewe ndikakukuseka kwa masi walodu banja kuna kusama azima yeye achibwenzi nkomi ya ule musima sewera.
Tatuzeni. Akapeleka kuti mai wapa banja ukani mpuma ukani nkhanzo khangatiyo njomba. Ne amasokoneza so mampasa so pressure kama mamuna uja so pano. So mamuna uja ama atakona kuti nkazi amene yingo. So uzubangeyezi. Akukhanga kuti no polisi banje. Kazi ndikumoba kwako. Tsolo mmafasa makatifanizira ndi dzina idzo makadzikola kunjako. Ndinofaka kuti ndithunge kaloneka. Muna mapezeka kuti sigulina. Mwamuna makaupuzo so osaziwa kuti mkazi wange ndo wakhalide. Mina mabanga kupupuza mina kupupuza kuti banjeja yatha. Kena kasangukhatha kuti komano nabanga zobezera. Mkazi nansiya uja ndi anali mkazi wodekha ndi womvesesa panga nangase muna amuna ifeti matokhala ndi banje loyamba. Makani nkazi wabwino kumosa uziwa wabwino. Wabwino omamuzi wabanje katha. Kodi uyu mukunchula ndo mvesesa nkaziyo? Nangupanga zopezera nkazi nansiya uja ndi anali mundu oti ikirata usunga naye kena kankubeleza na ukwati kumasungana. Koma kungani mpuma nkazi ndiye ukambeza naye nkazi ali wa mpuma kwambiri na yeso nikule. Kodi muzika ma full stop. Hello. Timafuna kuti mina munkhani yakui. Ananeka kwi. So unofonisa nduke ndile tisanangulane zimene ufuna kulangwa. Kuchikwawa. Full stop munaika pati. Timafuna mwina koma kapena full stop ngati mwankhani. Mwatamanga tupena pache. Mwana kakhala ndi phuma ndizimakhala kuti zikwenda pache. Kama afani nkazi ni wampuma. Sibanja imakhala yosakazikika bwinobwino ifati mamuna uja samata kusesa kuti nkazi wanga ndo ulemu kapena ndo panda ulemu. Wina pamena upanga za mpuma ukhala tsere uja upupuza jazi mampasa za chituntuzi umamusine ngakani kulunguza umankazi wanga atiupuza ya kumauli anakhala mtima uonika so azima imitima yose siyofana naye. Munakamba ngani ya utambwali kuti ngati akupanga phuma iye waziwa bwanji? Nangasuya wangwenye mkuru ukanga foni. Nkazi yo muna mamunayo muna amuna izati makala mizi njizo zosiyana siyana muna mamunayo alinazi zaki odi muna afuna gabi kaya muna zaki nsisi muna kaku nchilo afuna azima yena alizi kodi inayo nkazi ngwanga ene kumana muna isungire uli mjirizo muna kosa zindikira kuti after zonga saziwe iya angotano ngakorodo nambe yangu nyamu kabanyamo kuti apita kanga foni. Kodi mwajajani mazuro pano. Ya jajani. Mwajajani. Halo. Mwandikana ndi mazokumwa. Mwamba kumfika moduka duka bwanji. Pepani mwena ni madzi kuchikwawa. Mwajajani mazuro pano. Hello. Mwajajani. Tatokoze fanya limbira. Tamu na bwino. Mugone bafupi ndi madzi akumwa. Koma pali mfundo rina. Mwatuluka mfundo. Mwatuluka nkhani. Mwatuluka tu mfundo. Akuti iwo li mpuma zangu wangu yankafoni ukayakira panje kuti mwire kwanda kodwa iwo zizwire kuti. Ndipena yankafoni panje apakuzo kumaga yankafoni kuti siya bwino wodziwa bwanji nkhani tu ndipene. Kuti zachitika zuruzuri kapena. Zinenge mafona angati hapa. Awiri. Hello. Hello. Mwaswera bwanji mami? Sasa mnogawe no. Ndaswera dzina komanso kumene muimbira. Ine rupi kuno kumachinjiri bwanta. Chabwino kumachinjiri mukumveka bwino kwa basi maganizo anu. Ine maganizo ndo ndika nakhaya ineyo. Kuti ndineyo. Ndenga tinuyo. Ndikalanga kuvuka pampandopo. Koma ndikunisada. Koma abale. Koma ndikisai. Kodi mukanafikira chifaidi? Mufumai mene makauti jizi ya shida. Inde kaya nanga. Mwandani muomba saona bwino. Kumuomba. Ya. Komaso abambazi bakatiwo. Awa. Ani yankulia bwino amene waka nakhala kuti ndamona ngene ndikuva Ndatokoza. Ano kantu patenge namba
faranga ndichaire phone. Ai titenga mama tatokoza. Yeah. Apereka. Azikayankhira sona ubanja kwawo. Ndakonda mina mimi oji. Tatokoza kwambiri ukonda diso. Musambe nawo inu. Edi? Muntu wabwino ndo yali kumapeto iyi. Edi? Komano zimene wachita zimayiza ninyasa ndipene kutimula basi. Ewe chabwino. Imene fiste. Tatokoza kwa maganizo anu. Ziko mwaziri. Inu mulimwe apa zotenga phone. Inu mungomveseraso. Anena yo ndiye. Si wabwino. Anena ndani. Si wabwino ndi awa. Wabwino ndi. Phone tunatengedwa ndi awa. Yeah. Wabwino ndi. Ya tukufusa. Oye pato ndine. Kodi phone ikuperekedwa ndi andani? Inu mukupeleka phone muchilosekera ndi. Musasokoneze ngani. Kwa muzika yankira sopa. Atenge phone yanga. Atenga nambala. Atanai. Apo mweona nambala ilipo. Akatanai. Muise gula phone muise gula ngani musake nambala. Mulinkali. Hello. Hello. Asera pai. Oso mnogani. Tira kwa maso kwere mwibira. Ine ndi podcast banda kuno kulilongwe. Yes. Kulilongwe ngani ndimere maganizo ano. Yes, ineyo nkani maganizo anga ndokuti maiyo sikuti wala kuita kudeka. Maiyo wachita zona ndithu kudeka ngati mene amafunikira mkazi wa banja amafunika asideka. Yes. Yes. Komano chimene wangu wala kuita ndicho kuti mamunayo pamene anabwera nyumba. Yero saga nakho kuti phone yapo kunchito kuti mawula phone akanangodzuka kubwera munanga emma ndikonda phone mamfa nandani banja. Zamtenderezo kazoka iyi. Yes. Chabwino. Akamuza kuti ndi mamfa ndiwakuti iye akufunde mamfa ndiwakuleta ndikatsani phone. Chifukwa phone ita nakhazone kuti siya mkazi wina akabwaka napereka ndakuchito. Oma ngapezeka kuti mkazi pamene wafoyirira chifukwa yone kuti sana fune kuti iye akufunze saka nangofufuza kuti ndione phone yo ndi andani muyimbirayo. Amfufuza kuti phone ndi yachibwezi ndema kanakhalano kuweruzana pamene popo kuti abambo zimene muchita zinthu zolakwika. Komanso zimene zozo zimene zimapangitsa kuti mina azimayi ena azipeze kuti nawonso akwenda njira zina chifukwa cha revenge nge mkazi akafuna kubwezera limakhala double portion. Wangwirane mwayi. Yes. Nzokoza. Ineyo ndikumaka kuti mkaziyo sana lakuithe kudeka. Koma chimene wala kuchira ndicho kuti akanenera kufufuza kuti kodi mumankhula ndani. Ndinanga mumankhulana naye ndi chifukwa chani chili limodzi awiri nyumba muno. Ndi chifukwa chani muzoka nyumba muno kukankhira banja. Chabwino. Pamene rupo pamene nozokona bambo aja akanadzilika pamene kuti abambo wali akambo ali. Ndithubi. Chabwino tatokoza facha maganizo ano. Zikoma. Phone yatsiriza ikhale pene chigawo chino akuti kufatsa kuyambirira kuja ndi kwabwino koma ubwino wakufatsa unalawika pamene ndinafasa ndingi tisanayambe so program aditi mfundo imene munayikamba kuti yayi tsono munthu uja atabwera mtendero umene kausowepo pamuno kuti chilungamo chioneke chifukwa tutenga phone yangu noti abaya ntione ngati aditira ula bota yaso pano ija ndi yapita kuti mwachotseranji ndiye nkhani yetu yofuna kuti ife tiwongolere panopa kuti muyongola chifukwa ine ndiyitengera kumapetopeto bambo anatuluka panja kukayankhula ndi mayi wina asisawo akazawa asisawo akuna kumadyaso ndalama zaiwo atije nawo amadya ndalama za asisawo manimvesesa inde ndikufuna kuti anthu amvesese kuti alipo azimayi ena ndithu amene akumalimba mtima manati awa ali pabanja koma ine ndikuwafunaso ndinkakonko now you sincere kaya akufuna kuti aje nawo kaya akufuna mitala zoziwa ndiwo alikonko amati malemba analemba kale akufuna kuti mudziwe kuti alipo ndithu kagulu kazimayi amene amakhala pa ma WhatsApp group awo ndikumauzana kuti ndiye mwati au general kuti ndeyi wanu ukapeza kuti amene ndifana ndingonseweretsa kuti kuseweretsedwa ndi osukuziwa ukuseweretsedwa ndiweyo kaya alipo ndithu azimayi achoncho ndiye tikulowa nyumbamo chabwino nyumbamo kudeka sikulakwikayi kumafunika ndiza mtendere zofunikazo koma mwamuna ngati ali wako pena kumadzuka ndi kumagwira mkono ndiyo asetabwera kono ukuthi chani
apa suna niende bwino apa akula mataunate pena galu wako uzitha kumwika pachani pachingwe ino mwati mukutuluka iye msamutuluka tabwera namkhale pansi intafotokozana pa zuti bwanji takane pansi sinakweze mawu komano foni imwe yankhwira pati pompa mwati tabwererana suna tukwane munthu suna lakwetse ndiye mayi yuyu kaya mtendere umene wo akupeza kuti woti mpaka na mwendo pinde chonchi nyumba yamba nuka ikisoti uyu kapena alimpena popumira so nanga wafasa zijani na ayi oza ndizo kupena popumira santima jani na komano iyeyo bayeka akuoneka kuti kapena ndi ntchito za mu nyumbamo sagwira ndi kugwira komwe wafasa kwambiri uyu akutolesa ndiwo ndiye odzuka munthu panakwanira kuma palibe chimene mwapanga ndiye mawa omwewo ndamiza azuka zipita kwa azibusawa iyayi kunyumbako ineyo sizikuyenda zinthu zoti udakapanga weka munaleke pamene pachenali 39.5 manimvesesa 5 weniweni wa point iyo ndi amene amukanika kuti khalira 40 etu ndiye pamene pachapa ayi tizamapatse ntchito azibusawa kuti azapatse mawa kuti ye kapangeni fasting angapange pomwepa ngani yake imene foni yaziyankina nyumba mo ukakwera phiri pena azimayi ntchito indi yanu ilipo yera mufuseni mafuso ungwano munthu uyo ndi wanu ndiye ndikupita kwa achimwene angawo ngati mwaganiza za mitala imakhala kuti anthu magwirizana naye eti yes akazanga pakubwera nzanu pakubwera nzanu ndiye atha kumayimba foni nthawi iliyonse mmagwirizana naye iwo nati ngati avomera zitheke sikuti kunja kuno kulibe mitala ilipo anthu amagwirizana koma apapa taona kuti chibwana chawa awantsa kuchisekerera awasongozolowera fake foni imene amayankhaiza samandionekera tu munthu oti akututumuka kuti ina akakhoza kumzimene anenacho kuti mina adadzaira mzibamboyu kuti wanga ingofasa ayinso azimayi mmafika pena pake pozolowera mavuto mmatha kumayankhula ndi achoncho amakwiya amakwiya ndiye adama kwiya aino uyakala chidaya ngecho ayo chidaya yakuti ichi muchi chadira adakwiya pati pali zinthu zina zoti iweyo wekha kwina kuima ngati munthu ima ngati mayi be in your position zizioneka kuti olubamba kaima nyumba mzezeti mnyumba mwayi pali mayi yezu ndisangasoti zichokera tu kwa ino aini yache abamba aitu situbudula mmene tulongosola zinthu iye uyu ndi munthu wanzeru kwambiri uyu mzazampwekesi uyitu wakondedwa lero pano foni ndipereka ndine foni ndipereka mawa kumachinjiri achimwene timalizisi good ndilankhule yankhula zokwanira yankhulani kenako muzika nena mgali mwero mziri sokosa kupita kukhani yejo chabwino ndiye poti tingotero eti ndikanakonda mukanakhala ndi mwayi otenga cholembera leroli pambeke namba izi iya ndikanakonda mukanakhala ndi mwayi otenga cholembera ngati cholembera chili patali tengani foni mulembe kuti 2 Korinto chapter 3 verse 17 Bweleza so 2 Korinto 3 sindilankhula chizungu yayi 3 verse 17 pamene pakunena kuti Ambuye ndiye mzimuyo okay koma Ambuye ndiye mzimuyo popezeka mzimu wa Ambuye pamakhala ufulu okay anthu ambiri ufulu ndi chani ufulu ndi kuyenda mopanda kucheuka kupanga zinthu wopanda kutsutsa wopanda woopa ndiwe mfulu koma ngati tonse timacheuka cheuko popanga zinthu tilibe ufulu kungoyiwula foni ufuna kuzipha moto ndifandende
Okay? Now, ngati talola mzimu kuti akhale pakati pathu ndiye kuti talandira ufulu wonse. Mabanja mwathu timulandire Yesu. Tilandire mzimu woyera kuti tikhale ndi ufulu. Yes. Tikakhala chimene akutulukira kukankha panja ndi chani? Si mfulu munthu uyi. Wa phone yake, si mfulu wa banja lake, si mfulu wa airtime yake, si mfulu ndo mangi. Ali pampani pani. Sio jamani. Ndalama zikupita. Mundiva bwino. 150 yapita. Taiona inene wewe. So si mfulu munthu uyi. Ndiye kulemba kuti pamene pamapezeka mzimu wa Ambuye pamakhala ufulu. Kodi kuti apa ulukunjoya kwa chiko kuli pati. Palibeto. Palibe. Cheucheuwaga mimi. Ambiri ndife andende ndi ntchito zimene timagwira. Tilibe nthawi yopereka kubanja ngumati mukunjoya mukutani ndino akaidi. Ati makondwerero. Yes. Okay. Ma business athu tilibe na ufulu. Chifukwa tilibe mzimu wa Yesu. Tilibe mzimu wa Ambuye. Inu timati amen. Amen. Muzinena amen. Enda vula magrasi. Pepani. Angoti zi. Pepani. Okay. Amen. Nde akunena kuti tawi itu kubalizani. Kodi simandi basa ntawi. Nuzazori talo wano malemba. Sindufuna tu kuimaliza ngani yukuthupi. Manive, chifukwa mukuziwa Selina. Tilali kuthupi bani. Kuti ndikhale woona mtima. Ndikweneka ndimulandire Ambuye akhale mpulumutsi. Ameni. Maniva? Amene muli nkaje singakutuluse. Sindingalo kuti mukhale. Now, tikamulola kukhala nafe. Marko chapter 16 verse 16. Koma iye amene amakhulupirira mawu a Mulungutu akweneka abatizidwe, akabatizidwa akweneka apulumutsidwe, ndopulumutsidwa. Kwa iye ine tunduka koma kwa iye wosakhulupirirayo adzalangidwa ndithu. Bible nalimba malizani kumwaza Yesu tizipita. Alafote ndimafuna ndinene chinthu ichi. Alafote ramukanika kale uyu. Mulipo ambiri mufoni mwanu. Ine zina langa ndi Andrew. Segurani mafoni. Seva kuti ane atibola tikufana nazo yambirazo. Yetu. James uja ndi Jenny mfoni ya mai. Aditiwa deda. Aditiwa ndi Adolika amene wa Adolini. Ali mafoni mwa Adolini muli bwanji. Yatungoelekeza tu. Awajina fumba ndeuri ndi ajina fani. Okay. Maina onse ndi mafuna ndikuuze program ya lero. Nonse amene mukuchita chimenechi. Mwasankha kuchita kusawiruzika. Moto wanu ulipo nditu. Chifukwa banja ndi ulemerero wa Mulungu okhala kumwamba. Ameni. Wa Roma. Zina langa usiku wa bwino. Abusa. Andrew. Wa Roma. Yes. Ameni. Amen. Kodi ameni wange ndame mandresa ndamene. Amen. So na ifukuzioni. Amen. Ifukuzioni ndi mayangalo. Amen. Ndi ama ndiwaza nyama to ina kama khala pakona. Amen. Kama khala pakona. Wamuziwa. Amen wake. Umangova. Amen. Amen. Uyu sondewu. Chamiro, tatokoza. Kuti mwaizi kuna modelo nkani. Ndikweneka ndimalize modelo. Mwambira amika kwa basi. Uzimafunika Yesu wazifunikira hapo. Ole mwana. Haziko. Kwambi. Tatokoza. Sofunikira kwa Kodi tu? Timagwirizana. Soka ikisa. Yawanda chimwe. Pandu amozi. Soka ikisa. Yi ana ndikatu mzimu to. Soka ikisa. Ine tu ndine muntu wabwino ndine muntu wanzeru. Kwambi. Zina ndi magawira iwa mandipatsa zina. Ine mwanimba mwanimba uchulapo vesi ne. Kuma ndaphunzira vesi uchukale pawawa. Very good. Inu? Pajanati my verse. Yeah, msi. Mariana. 1 Corinto 3 verse 17. Yeah, imati 3. Yeah, 2 Corinto chapter 3. Oh, pepani. Bola ya Corinto. Tizibita. Ngani ngotori bola ya Corinto. Ngani ya Corinto ndani? Bola ya Corinto. Siko mkwabasi. Kumaliza modelo program ya lero yazi kuchitika pano timabwera kuzazukuta nkhani timanena kuti ndi zimene zikuchitika kunjako zimakhoti pena mwina sizina kuchitikireni nderi kamazi kamba pano mangotera kudawa tichana wakuti chani koma ndi nkhani zoti wena kupinjika nazo kunjako akuona nazo mavuto ndeti kabwera pano kumakamba chonchino na mwimba foni kumatiuza maganizo ano timakhala kuti mwanjira ina tikuthandiza wina wake pena pake ndifoti kaenda mamoni ndi amene aja amabwera pano nkhani zake zimakhoti tikukamba zinthu zimene zikuchitika
kunjako timanyadira kutokoza kumwemetera kuti mmakhala pamenepo kuitsata program imene mzibambo amene foni sanafuna uyankhira apo koma upita nayo panja amene aja ndi Cornelius Maere naye mayi amene wafasa kwambiri kufasa kudabwitsa amene uja ndithu ndi TC Chinombo olemba komanso kupanga direct maklip amene wandi program amene ndi Marvin Hange pa makina tinali ndi Tionge Fumba pa FCC komanso pa kamera tinali ndi Trevor Nkumba ine ndi Selina Dumbula Mukaka tinali ndi DT komanso Andrew Uwaruma tathokoza kuti munali pamenepo pitizani kuonera ma program ena otsatira